Tha sinne a' cluich geama. Tha mise gus litir a thaghadh bhon aibidil, agus an uair sin feumaidh an dithis againn feuchainn ri smaoineachadh air ainm, dath agus ainmhidh a tha a' tòiseachadh leis an litir sin. Ceart, agus feumaidh sinn seo a dhèanamh cho luath 's a ghabhas. Siuthad, nach cluich thusa cuideachd? Glè mhath ma-thà, seo an litir. Ul. Ceart. Trì, a dhà, a h-aon, tòisich! Ainm a' tòiseachadh le ul. Dath a' tòiseachadh le ul. Ainmhidh a' tòiseachadh le ul. Fear agam! Agus stad! Glè mhath, thèid sinn tro na freagairtean againn. An do smaoinich thu air ainm a tha a' tòiseachadh le ul? Smaoinich, Lachlann! Dè tha thusa? Sgoinneil, 's e Lily a bh' agamsa. Ho, ho, glè mhath. Dè mu dheidhinn dath? Liath. 'S e liath a bh' agamsa cuideachd. Agus mu dheireadh, dè mu dheidhinn ainmhidh? Leòmhann. Ò, sgoinneil, 's e losgann a thagh mise.